mit Regen ohne Wind, fahre Wege mit erliegen, dem alten kranken Treuer, der erzähl immer sieber, die Wolken zerräuf, ist ständig, auf ständig, der Himmel erbläuer, dort geht das ewige Licht von eines Hof, in der Nacht, wenn der Himmel mit Asche vergnodert, erbleierne, der fühlst du über den Kopf. Varsovie, c'est ici que je suis né. De ma ville, de mon quartier, de ma rue, il ne reste plus rien. Tout a été détruit, tout a été reconstruit n'importe comment sur les décombres non déblayés. La seule indication du lieu de ma naissance, c'est cette plaque, rue Smocha. Et puis les lieux, je pense que c'est là où s'est trouvée la maison. Et puis aussi cette église en briques rouges que je voyais de mon balcon et que les bombes ont épargné. Je me souviens de Varsovie sous les bombes, ce jour du grand pardon de 1939. Un an plus tard, tous les Juifs de la région, soit 600 000 personnes, sont enfermés dans un quartier de la ville. Le ghetto de Varsovie est né. Coupés du monde par un mur d'hostilité et la menace de la mort, les Juifs continuaient néanmoins à espérer. Certains attendaient Dieu, d'autres attendaient l'aide des hommes. Dieu avait-il à se manifester? Je ne sais. Le désespoir, en tout cas, est bel et bien venu de l'absence des hommes. Pas de main secourable, pas un mot de soutien. Seuls, les Juifs étaient désespérément seuls. Jamais pour ma part, je n'ai pu admettre cette idée-là. Selon les Talmuds, le monde repose à chaque génération sur 36 justes. Aussi, après avoir bataillé pour bien des causes dans le monde, me suis-je décidé à partir à la recherche. Du mal, où commence la banalité du bien? Questions urgentes qui m'ont poussé à partir sur leurs traces. Par où commencer? Par la France où je vis, par l'Allemagne d'où tout est parti, par la Hollande d'Anne Frank ou par la Pologne où je suis né? Les événements de Sarajevo me rappellent à l'ordre. Rien n'est fini. C'est par Sarajevo qu'il faut commencer. Là-bas vit une musulmane, Zaneiba Hardaga. Pendant la Seconde Guerre mondiale, elle a sauvé 2 familles juives. Tova Greenberg-Kabilio, l'une des enfants rescapés, demeure à Jérusalem. Elle m'a adressé à Zaneiba. Tova m'a demandé de l'embrasser. Et pendant la guerre, vous habitiez ici à Sarajevo? Za vrijeme rata vi ste živjeli ovdje u Sarajevu. I rođena u Sarajevu. Oui, elle est vécue ici. Elle est née aussi à Sarajevo. Et vous connaissiez la famille Kabilio depuis toujours? To su bili i prijatelji, i komšije, i naši stanari. Mi smo poznavali
razliku vjere. Poštivali smo jedni druge. Oni su poštivali nas i mi njiha. I kad je došao taj rat, teško smo svi podnosili. Dijeli smo ono što smo imali od prvog dana. Čitavo doba rata, njihovo izgnanstva, smo održavali veze. Bili smo sretni da smo im pomogli, a još sretniji 45. kad su došli sa oslobođene teritorije Korduna, da su došli svi, i Joži, i Rivka, i djeca, živi i zdravi. Što je rijetko bilo da dođe kompletna porodica natrag. Mais quand la famille Hardaga a commencé à cacher la famille juive, c'était quand même très dangereux. U jevrijsku i obzirom da je bilo veoma opasno da ih skrivate. Humanost ne poznaje strah. Je laisse Sarajevo de nouveau sous les bombes. Je vais retrouver Tova Greenberg à Jérusalem. ימים הראשונים שסרייבו הופצצה, בית שלנו נפגע, ומשפחתה של אמרה, הסבא והסבתא שלה, היו הראשונים שבאו אלינו והציעו לנו מקום לגור אצלהם, עד שהבית שלנו יתוקן, וכך שאנחנו נשארנו עם תחילת המלחמה בביתם. וכאשר, מתי באת ארצה? אני הגעתי לארץ ב-1950. In Sarajevo, the Muslim population is faring better. ומה קרה כאשר ראית בטלוויזיה מה קורה בסרייבו? אני סידרתי לה פשוט מאוד שתוכל לבוא לבקר אצלי. היה קצת בעיה כי בדיוק הייתה בלוקדה של השדה תעופה. אנשים כבר לא יכלו שם לצאת והייתי הכל צריכה לסדר ביום אחד, את הכרטיסים ואת הוויזה והכל לבד, מהר, אבל זה לא שום דבר. למה את עשית את זה? אני לא יודעת, אני חושבת שזה היה מובן מאליו, שברגע כזה שקשה להם, שאני אפנה אליה, ולא חשבתי הרבה. Amra, вы думаете, что это было нормально, что Това вас запрашивает до Израиля, что это нормально, как это в самой фамилии, это та самая, как это ваше? Ja vam moram reći da prije svega ja uvijek mislim da se ljudi dijele samo na ljudsku i neljudsku vrstu. I imati prijatelja, valjda je to najsvetija stvar koju čovjek u životu može da ima. Roditelji i djeca, to je normalna ljubav, ali prijatelj to je nešto iznad. Mi smo odrasli, u mojoj cijeloj porodici, svi smo znali da imamo prijatelje u Izraelu. I kada je Seka reagovala tako da možemo doći, meni se to samo uklopilo u onu ljudsku stranu moje predstave uopšte o familiji Kabilov. To je bila jedna spontana ljudska reakcija. Da su bile izmijenjene okolnosti, isto tako bi ja primila Seku u Sarajevu. Ne daj Bože rata, nigdje, ali bi sigurno primila i to je tako jednostavno normalno. Jedna ljudska normalna relacija. Meni je pogotovo drago što sam ja kasnije, boraveći ovdje, se uvjerila da se upravo i radi o takvoj osobi. Jako mnogo nam je pomogla i ja zbilja ne znam da li ću stići ja za života. Ja nisam ništa napravila. Ja, ne, to je specijalno. Malo je ljudi kao što je gospođa Greenberg.
Me revoilà en Pologne. De ces mots à peine prononcés ressurgissent l'odeur et la saveur de mon enfance. Quand je suis né avant la guerre, un Polonais sur 10 était juif. Les Polonais n'en reviennent pas. Dans chaque livre d'histoire, à chaque page de leur littérature, ils rencontrent les Juifs. Ces Juifs, sans qui la Pologne ne serait pas ce qu'elle est. Dzień dobry pani. Co tu jakieś Żydzi jeszcze na tym podwórku? Żydzi? Nie ma. Dziękuję. Bo to spisałem wszystko, a więc mogę przejść następny. Trzeba było jest 22 rząd. 24. 21. 22. De l'autre côté du mur de ces cimetières, du côté arien, était-il possible de trouver 1, 2 ou 10 de ces justes que Dieu réclamait à Abraham pour sauver le monde? Des amis m'avaient assuré que je n'en trouverais aucun. My tam, ten nasz zespół mniej więcej operuje liczbą 2500. 2,5 tysiąca. Mniej więcej, tak. To jest to taka liczba w 100% niepewna, co z dalszych moich wywodów wynika, ale mniej więcej. Pani Ireno, dlaczego pani to robiła? Powodem jeszcze dodatkowy było to, że miałam w getcie przyjaciółkę, znowu Żydówkę, inną Ewę. Także ta świadomość, że ją też trzeba tam ratować od śmierci, dodawała mi sił. Pracowałam wtedy jako opiekunka społeczna w Wydziale Opieki i Zdrowia. Oczywiście zanosiłyśmy te pieniądze tym naszym dawnym podopiecznym, jak również nosiłam jedzenie w bardzo zakonspirowanych sposób tej mojej przyjaciółce Ewie. Wchodząc tam, patrząc, widziałam, że coraz większy głód, jest coraz większa sytuacja, ludzie umierają z głodu. Najgorsza sytuacja znaleźli się oczywiście dzieci, jako bezbronne, prawda, istoty. Postanowiłam wtedy, że trzeba te dzieci za wszelką cenę ratować. Jak to się odbywało? Wyobraźmy sobie, że przychodzi taka gojka nieznana, czyli jak i moje koleżanki, i mówią, no słuchajcie, możemy ratować wasze dziecko. Pierwsze pytanie oczywiście padało, jaka gwarancja, że to dziecko będzie żyło. Ja mówię, żadnej. Ja nawet nie mogę dać gwarancji, że ja z tym dzieckiem wyjdę dzisiaj z getta żywa. No więc oczywiście ogromna konsternacja w rodzinie. Mama płacze, babcia płacze, dziecko szlocha, przerzucany jest z rąk od babci do dziadusia, od dziadusia do mamusi. Tatuś trzeźwo, czasem myślący, mówi, no trzeba dziecko dać. Czasem dziecko dano mi, czasem nie dano. Czemu się zupełnie nie można dziwić, bo ja byłam tą osobą nieznaną. Kiedy czasami na następny dzień poszłam do tego domu, gdzie mi tego dziecka nie dano, okazało się, że dom już był cały niestety na Umschlagplatzu. Jak już wspomniałam, taką dużą rolę odgrywały dla mnie ta karetka sanitarna. Zaprzyjaźniłam się z jednym takim szoferem, bo to oczywiście było wszystko strasznie tajne, zakonspirowane. No i on, jadąc rzeczywiście po tam jakichś tych swoich czynnościach sanitarnych, później w odmówionym miejscu to dziecko brał. No, trzeba sobie wyobrazić dzisiaj, co przeżywało takie dziecko małe, 2, 3, 4, wyrwane od matki, od ojca, ze środowiska. I oczywiście no, to była tragedia. Także jak się znalazło w tej sanitarce, przecież nie można było dziecku worka na głowę założyć, ani nie można było jakichś dać środków usypiających, bo się tego bałam. Więc ten kochany szofer jakiś tam robił takie miejsca, żeby to dziecko nie było widać, ale dziecko bez przerwy potwornie płakało. Więc w końcu ten szofer kiedyś powiedział, szefowa, mnie tak nazywał, ja już tej akcji z panią prowadzić nie będę, bo ja wpadnę i te dzieci wpadną. No, przejeżdżamy przez Wachę, a to dziecko krzyczy, płacze.
No ale ja go proszę, panie Antoni, bo taki był zaufany, no niż pan nie odchodzi od tej akcji. Pana proszę. No, po 2 dniach mówi tak, wie pani co, wynalazłem wspaniały sposób. Ja będę brał złego psa, który szczeka, w ogóle jest zły. A jeszcze jak będziemy się zbliżali do wachy, to ja mu nadepnę na nogę. Pies będzie potwornie szczekał, będzie zagłuszał dziecka. Rami są żydowskie dzieci. Proszę pana, bohaterowie matczynych serc. Przecież trzeba pamiętać, że bardzo wiele matek i ojców uczyło dzieci dniami, tygodniami, miesiącami. Słuchaj, ty nie jesteś Rachela, ty jesteś Roma, żeby chociaż imię było takie, Ledzera. Słuchaj, ty nie jesteś Icek, ty jesteś Jacuś. Powtórz raz, 100, 1000, a ja to nie jestem twoja matka. Ja służącą jestem od twojej matki. Dzieci musiały powtarzać, proszę pana, a na koniec pamiętaj, ty jesteś tylko Polką i tylko Polką. « 800 000 enfants juifs ont été assassinés en Pologne. Jaka pyszna sanna, tak starać na koń. Śnieg rozbija kopytami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Siostro Ludwiko, ile siostra ma lat dzisiaj? 81. Do 120. Ile to było żydowskich dzieci tutaj w czasie wojny? No w mojej grupie było 24, a miałam wszystkich 30, więc resztę do 30 katoliczki były. Polki, właśnie Żydówki też Polki, bo w Polsce mieszkały. Ale było ich 20 par. I jak te dzieci przychodziły tutaj? To ich rodzice ich przywozili? Jak to było? Więc nie rodzice, tylko każda z nich miała ciocię albo, to była może im rodzice byli, ale nie podawali się jako rodzice, tylko wszystkie miały ciocie, albo wujka, albo kogoś takiego i wszystkie już przychodziły ochrzczone. No nie było prosto, ale uważałam, że każdemu trzeba rękę podać. I to jest tylko dziecko, bo dorosły da sobie prędzej radę, a to tylko dziecko. Także każde dziecko, jakie było zgłoszone, każde było przyjęte. 50 lat później tutaj kobiety przyjeżdżają do siostry i to były małe dziewczynki wtedy. Siostra czuje jakąś satysfakcję z tego, że jednak uratowała tyle żyć? No to satysfakcja może jest, tylko że to wszystko robiłam z pobudki nadprzyrodzonej, z wewnątrz, z serca. Uważałam, że inaczej nie można. Cieszę się, że przeżyły, że dobrze im się powodzi, że są jedne w Ameryce, jedne w Anglii, inne w Francji, w Palestynie. Ale no, że można było jakoś uratować. Ale tam była pobudka wyższa, nadprzyrodzona, tam robiło się dla Boga. To znamy przykazania Boże, tak jak już mówiłam. Kochaj bliźniego jak siebie samego. A to jest bliźni, każdy człowiek to jest bliźni, a tym bardziej dziecko. I dlaczego nie wszyscy ludzie w Polsce, we Francji i tak dalej tego nie zrobili dla tego bliskiego w imię Boga? No to trzeba byłoby ich zapytać o to. Pamięta, kiedy ten Żyd przyszedł po raz pierwszy tutaj? Ojciec odkrywał kopiec kartofli i był ze szpadlem. Przyszedł do ojca i mówi, że Panie szczęsny, moja żona umiera. Co ja mam zrobić? A ojciec mówi, masz łopatę, zakup. Co ja ci mogę pomóc? Ale zaczął płakać, klękać tamtego i słyszała to mama.
I powiedziała mu, poczekaj, ja z tobą pójdę. Ugotowała. Mama poszła z siostrą wtedy. Z siostrą wtedy. I mama z siostrą poszły, zaniosły jej ten garnek zupy, bo już nie widziała. I później to mówiła do końca, że ten garnek zupy to ją uratował, bo już by była nieżyła. Jak ojciec przyjechał i ja ojcu mówię, że są w stodole i tego ojciec się zaczął denerwować. Ja mówię, co ojciec ode mnie chce, a ojcu tylko mówię to, co jest. I ojciec początkowo to nie był taki zdecydowany, żeby trzymać, bo to wiadomo było, że grozi śmierć. Ale po ich prośbie tego i po naradzie nas, rodziny, ojciec też pytał nas wszystkich, czy się zgadzamy na to. I co pan odpowiedział? No i zgodziliśmy się na to, żeby... Pan też? No tak. I siostra też. Jak żeśmy się zgodzili, żeby go trzymać, to wtedy w tej stodole zorganizowaliśmy gniazdo do tego. Ten Abram był tutaj w czasie wojny. To teraz pani może opowiedzieć, gdzie to było. Zapietnica to jeszcze była wyspa. Tu było tego, z tej strony, a po tamtej stronie było tak zwane oznaki siano. No i w ogóle tam sobie zrobił takie miejsce, żeby tam miał się strych. Zastukało się, Abram tam wychodził, przyszedł tu potem i zabrał sobie. Była taka dziura wtedy. Tak jak to... Tu dziury nie było nic. Tak. Tutaj była dziura? Tam, w tamtym rogu. On, tak jest w tym miejscu. Miał jednym gwoździem deska była przybita. Tak. Odsuwał deskę i w nocy wychodził. Załatwić. No załatwił. Ale to nocą, ty tak. Dzień I normalnie wszystko było On to zarządzone. jeszcze wychodził. A ona cały A czas. ona cały czas biedna siedziała. I dlatego tak chorowała później. No jednak ona umarła kiedy? Teraz to się Teraz w marcu. A w marcu, w tym roku. W zeszłym roku bardzo. To jednak przeżyła 50 lat później. 50 lat przeżywa No, jeszcze jeszcze. urodziła córkę. No tak, nadzwyczajnie. I ta córka żyje. W Izraelu dwóch chłopaków ma. Ja tak słucham panią i uważam, że tak nadzwyczajnie taka mała grupa ludzi uratowała 2,5 tysiąca dzieci. Jeśli by było dużo takich grup, ile tysięcy dzieci można by było uratować? Proszę pana, ale żeby uratować, trzeba było chcieć, a po tyle trzeba się było nie bać. Wie pan, bardzo było dużo ludzi, Polaków, którzy oczywiście byli obojętni. Byli tacy antysemici, którzy oczywiście nie, ale byli ludzie, którzy po kątach płakali. Jak jechał górą tramwaj i widziało się, jak matka maltretowana rzuca dziecko z ognia, to wam trudno było człowiekowi, który ma kawałek serca, nie wzruszyć się. Wzruszali się, ale się bali. No, proszę pana, na strach nie ma lekarstwa. I pani się nie bała? Proszę pana, ja się też bałam, tylko że wie pan, u mnie odgrywała rolę tak, brawura. Młody człowiek to jest brawurę ma, prawda? Przekór. Niemcy mordują Żydów, to właśnie trzeba nie dać im mordować. No a poza tym, mówię panu, to wychowanie moje, że trzeba tym tonącemu podać rękę, ci moi przyjaciele tam umierający z głodu, to wszystko działało tak, że ja ten strach pokonywałam. Czy się nie bałam? Bałam się, oczywiście się bałam. Jak na przykład mnie, proszę pana, aresztowali, ja mieszkałam w takim domu, gdzie było bardzo długie podwórze, więc jak Niemcy mnie prowadzili do tego auta, to ja tylko tak sobie myślałam, co zrobić, żeby się nie bać, żeby się Niemcom nie pokazać, że ja się boję. Pracowałam nad tym. Także pokonać strach też można, ale trzeba chcieć.
Cela s'est passé ici en Europe. 10 millions de kilomètres carrés, 500 millions d'habitants. Elle en a connu des massacres d'innocents, l'Europe, depuis le temps. Mais c'est la première fois dans l'histoire qu'un peuple, tout un peuple, est condamné à disparaître pour la seule raison qu'il existe. Et tous les moyens, les plus modernes, les plus perfectionnés, sont mis froidement, délibérément, au service de son anéantissement, dans l'indifférence quasi générale de l'humanité. Przed wojną żyli tutaj jakieś Żydzi? Tutaj u nas? Tak, w tym miasteczku przed wojną? Nie? Byli? No się po nich zabrali do obozu tego za Treblinki. Do obozu do Treblinki. No. Pan ich się znał? Co? Pan ich znał? Kogo? Tych Żydów wtedy? Tych, co tutaj byli u nas, Tak? znały. Tak. No bo i tutaj u nas mieli mieszkania, tu się chowali, w Poniatowie, tej wiosce. No, tutaj pamiętam, no, jak tu przywozili Żydków tutaj do tego obozu. I byli tacy, co chcieli się tutaj schować gdzieś? Byli jacyś chłopi, co im pomogli? No byli. U nas taka Żydóweczka się chowała, ale po nim Niemcy tu ktoś i musieli mi odprowadzić tam do granicy. Tak? Brat odprowadził ją tam gdzieś do rosyjskiej, gdzieś tam ona chciała, żeby ją odprowadził na Pocław. Ona się chowała u was w domu? No chowała się, chyba z tydzień żyła, ale później się bojali, po Niemcy latali i szukali. No tak. Byli nas wybili. Mój ojciec też zginął w Oświęcimie. Ojciec pana? No i tutaj Niemcy w Kosowie brata zabili też, bo on jako nam Niemców chce. No tak. Ten ojciec też i syn. I ten brat mój. I zabili tu w Kosowie żandarmi go. Tłukli, oczy mi powybijali, jak go bili. I, tak. Mieli dać odszkodowanie mnie za ojca i nic nie dali. Tak. Le chancelier Helmut Schmidt m'a dit, si les Polonais étaient antisémites, les nazis, eux, étaient allemands. Berlin, alors capitale du Reich. Peu de gens généreux refusant la haine. Trop peu. Mais ils étaient là. Par leur engagement, ils ont prouvé que cela était possible. Même ici, oui, même ici, on pouvait sauver des Juifs. Das andere ist natürlich auch, sehen Sie mal, diese Menschen, die das gemacht haben, haben ihren Kopf riskiert. Ich meine jetzt die Deutschen. Und wie viele Helden gibt es denn auf dieser Welt, nicht wahr? Ich weiß ja auch nicht, ob ich einer sein würde in so einer Situation. Nicht? Und ich meine, darum ist es sehr schwer. Manchmal eben hatten die Leute einfach nicht die Kontakte zu diesen Menschen, nicht wahr? Aber es sollen ja in Berlin immerhin zwischen 5.000 und 10.000 Menschen den Versuch gemacht haben. L'Allemagne donc. Il existe peu de pays où l'intégration culturelle des Juifs est aussi parfaite, aussi totale. La communauté juive représentait alors plus de 500 000 personnes. 500 000, ils étaient nombreux dans les lettres et les sciences. La langue allemande était la langue dans laquelle créaient, pensaient Freud, Einstein, Kafka, Schnitzler, Krauss, Werfel,
Schönberg ou Mahler. La mise à l'écart des Juifs allemands par les pouvoirs nazis, leur bannissement culturel puis physique, les surprend, les bouleverse. Le choc est si brutal, la déception si forte devant l'abandon de l'humain dans le pays de l'humanisme, qu'il provoque une série impressionnante de suicides. Man durfte keine Blumen haben, kein Telefon, kein Grammophon, keine Schallplatten, kein Fotoapparat, kein Auto natürlich, keinerlei Wertgegenstände, kein Gold, kein Silber, keine Gemälde, keine guten Möbel. Man durfte nicht einmal einen arischen Wellensittich oder einen arischen Kanarienvogel im Hause haben, keinen Goldfisch, keine Katze, keinen Hund. Alles war verboten. Führen keine Schreibmaschine, keine Elektrogeräte, keine Gasgeräte. Man durfte nicht einmal in der Küche einen Gasherd haben, sondern nur einen kleinen Zwei-Flammen-Kocher. Wenn ein Herd da war, der musste abgegeben werden. Genauso war es mit Elektroherden. Man durfte nur auf 2 kleinen Elektroplatten kochen, aber nicht in einem Backherd. Man hatte in den Häusern, wo wir lebten, wo es noch Fahrstuhl gab, durften Juden den Fahrstuhl nicht benutzen. Man hat die Warmwasserversorgung abgeschlossen. Man durfte nicht auf Balkons gehen, die auf die Straße hinausgingen. Es gab ganze Straßenzüge in Berlin, die Juden nie betreten durften. Zum Beispiel die Wilhelmstraße unter den Linden. Den Kurfürstendamm, der durfte nur noch gekreuzt werden, weil man ja zu seiner Zwangsarbeit gehen musste, aber man durfte nicht entlang gehen. Sämtliche Verkehrsmittel waren verboten. Wenn die Zwangsarbeitsstelle mehr als 6 Kilometer von der Wohnung entfernt lag, dann bekam man eine spezielle Fahrerlaubnis, die dann genau ausgestellt war von der Wohnung bis zum Arbeitsplatz zur Benutzung nur der S-Bahn oder der U-Bahn oder der Straßenbahn. Autobusse waren generell verboten. Wenn es also nur einen Autobus gab, dann hätte ich eben 10 Kilometer früh morgens zur Arbeit laufen müssen und 10 Kilometer zurück, weil der Autobus war für Juden generell verboten. Man durfte in den öffentlichen Verkehrsmitteln nicht sitzen, man musste stehen. Un jour, à Berlin, dans un café viennois plein d'hommes et de femmes d'un certain âge, un journaliste allemand né, lui, après la guerre, me demanda, non sans malice, si je pouvais distinguer parmi tous ces gens ceux qui avaient été nazis ou qui avaient participé peu ou prou au massacre des Juifs. Tous et aucun. Tant le mal et les biens sont difficiles à lire sur un visage. Ich hatte zwischendurch, kam immer mal jemand bei mir vorbei. Durch meine Bäckerei kannten sie mich. Und ich habe in einer Gegend gewohnt, in Charlottenburg-Wilmersdorf, wo sehr viele Juden gewohnt haben. Es war eine sehr gute Wohngegend. Und da haben sehr viele Juden gewohnt. Und die Juden wurden abgeholt und manche waren dann auch schon geflitzt. Und sie sind dann gekommen, manchmal, weil sie wussten, wie ich, kannten meine Einstellung. Und da haben sie sind sie bei mir vorbeigekommen. Ich habe ihnen auch manchmal etwas gegeben. Eine hatte sich ein Parteiabzeichen angesteckt und dann Trauerhut hat sich umgemacht, damit sie keiner erkennt und auch sowas alles. Aber warum haben Sie das gemacht? Das ist gefährlich. Gefährlich war alles, natürlich. War sehr gefährlich. Aber einmal habe ich das nicht... ich möchte so sagen, Nächstenliebe. Ich kann nicht sehen, wenn ein anderer Mensch leidet. Bis heute nicht. Ich gebe heute auch viel. Ich spende sehr viel. Einmal habe ich das aus Nächstenliebe gemacht. Und dann, ich bin katholisch erzogen. Bei meiner Mutter hieß es, was du dem geringsten meiner Brüder getan hast, das hast du mir getan. Pour un juif de Varsovie, s'élancer à la poursuite des bons Allemands, ici, à Berlin même, est une gageure. Une entreprise pleine de pièges et qui exige de prendre constamment sur soi. J'ai rencontré les Allemands pour la première fois à Varsovie. C'était en 1939. J'avais 4 ans. Lorsque les fracas des bombes et les chocs des maisons qui s'effondrent furent enfin apaisés, les Juifs purent entendre l'annonce de leur destin. Judenreich. Warum haben Sie beschlossen, die Juden geretten?
Sie sind eines Tages zu uns gekommen, es waren Freunde meines Mannes, Erich Büngener, und haben gesagt, wenn ihr uns nicht aufnehmt, ihr habt ja das Möbelgeschäft und die Räumlichkeiten, dann werden wir wahrscheinlich abgeholt von der Gestapo. Und da haben wir das miteinander besprochen, dass wir sie Ende Januar 1943 aufgenommen haben, bis praktisch Kriegsende, also bis unser Geschäft zerbombt wurde, bis zum 1. Mai 1945. Wie viele Menschen haben Sie so geholfen? 4. Die Familie Mandel und... Familie Mandel und Kantorowitsch. Aber das ist gefährlich gewesen, ja? Das war gefährlich in dieser Zeit. Sehr gefährlich. Es war sehr gefährlich und die Kinder waren ja gerade geboren, 43 und 44 konnten noch nicht sprechen, sonst hätten wir das nicht machen können. Und durch die Ausstellungsräume hatten sie die Möglichkeit, bei uns zu wohnen. Haben Sie nicht keine Angst gehabt? Doch. Wir haben ihnen gesagt, sie dürfen nicht rausgehen. Und durch die beiden Kinder hatte ich zusätzliche Lebensmittelkarten, sodass wir auch sie verpflegen konnten. Wie ist das Leben in dieser Zeit in Berlin gewesen? Was möglich, die Juden retten? Ja, einige haben Juden gerettet. Einige. Warum haben Sie die anderen nicht gemacht? Zum Teil waren sie pro Hitler. Und Sie sind gegen Hitler gewesen, Antifaschisten gewesen. Wir sind Antifaschisten gewesen. Comment dans ces circonstances un juif pouvait-il bien se cacher dans la capitale des Reich, au milieu d'une population soumise à une propagande intense, à des contrôles incessants et livrés sans retenue aux délateurs? Et pourtant... Und meine Mutter und ich waren nun hier und mussten nun all den Gesetzen folgen, die die Nazis gegen uns erließen. Und dann kam die Zeit der Deportationen und da kamen dann deutsche Freunde und sagten, ihr dürft da nicht mitgehen. Denn wir wissen, was dort in Polen mit ihnen gemacht wird. Wann ist es das gewesen? Das ist gewesen ungefähr im November 1942. Und die Frau, die uns das sagte, erzählte von einem jungen Soldaten, der von der Front nach Hause gekommen war und das gesehen hatte. Und hat unterschreiben müssen, dass er nicht darüber spricht, aber sie sagte dann, na, wer konnte denn das, wenn man gesehen hat, was man dort mit den Menschen macht. Und sie sagte dann sehr bestimmt, und es war eine ganz einfache Frau, ihr dürft da nicht mitgehen. Und wir haben beschlossen, mein Mann und ich, wir helfen euch. Ihr kommt zu uns. So ist es gewesen. Wenn wir in Not waren, wir konnten zum Beispiel nicht lange bei einer Familie bleiben, weil plötzlich die Nachbarin gekommen ist und gesagt hat, ich habe da bei Ihnen Leute gesehen. Wer sind denn das, nicht wahr? Ich nehme an, Berliner sind besonders neugierige Leute. Vielleicht ist es auch in anderen Ländern so. Aber hier kam eben irgendwann immer jemand und sagte, Sie haben Besuch? Ach ja, das sind Verwandte von Ihnen oder so. Und dann hieß es immer, Kinder, hier müsst ihr weg. Das ist zu gefährlich, der Mann ist in der Partei oder der Sohn ist in der SS. Also jedenfalls, und dann standen wir da und sagten natürlich und gingen zu unseren nächsten Freunden und sagten, könnt ihr uns weiterhelfen? Und so ging das immer mehr und immer weiter. Ja, wir haben insgesamt 20 Berliner Familien gehabt, die uns geholfen haben. Natürlich die uns aufgenommen haben, die Zahl ist natürlich am kleinsten. Die anderen haben uns Brot gegeben oder irgendwas anderes zu essen. Wie die Clara Münzer, ja? Wie die Clara Münzer, nicht? Die hat uns Brot aus ihrem Laden gegeben und manchmal auch ein Stück Kuchen, nicht wahr? Und man isst ja leider jeden Tag, nicht? Ich hätte noch mehr geben müssen. Ich habe gar nicht gewusst, dass sie so viel Hunger hatte. Sie war ja so, sie hat ja nicht gesagt. Und ich habe auch nicht überlegt, dass das so schlimm ist. Verstehen Sie? Wenn man den Magen voll hat, dann dann denkt man zu wenig. Ich hätte ihr mehr geben sollen, aber ich habe ihr geholfen, sicher. Ich habe ihr Weißbrot gegeben auch und Kuchen und Schrippen und der Mutter auch. Und sie hat mir gleich alles erzählt, sie hat sich mir offenbart. Naja, und ich habe sie doch arisiert. Ich habe sie doch zur Arierin gemacht. Das war das Große.
Und da bin ich auf die Polizei gegangen und habe gesagt, ich habe hier Bekannte, eine Mutter mit ihrer Tochter. Ich habe die mal in einem Bad kennengelernt. Und das ist eine Familie Richter. Und die haben ihre Papiere verloren. Und ich verbürge mich dafür, dass das die Familie Richter ist. Daraufhin hat die Inge bekommen Lebensmittelkarten. Ich glaube auch etwas Geld, aber das weiß ich nicht so genau. Und ein Schein, wo sie ein Zimmer bekam. Und das war sehr wichtig, denn sie wussten ja nicht, wo sie schlafen sollten. Und wie sie dann das Zimmer gemietet haben, hat mir die Inge erzählt, hat der Wirt gesagt, wie sie da im Zimmer war. Na, Juden werden sie ja nicht sein. Das war der Inhaber einer Blindenwerkstatt, Otto Weid. Der stellte Besen und Bürsten her und der hatte schon, bevor diese Deportationen begannen, in der Werkstatt hauptsächlich blinde Juden und taubstumme Juden beschäftigt. Und er half ihnen, wo er nur konnte. Malgré la protection dont Otto Weid bénéficie auprès de la Wehrmacht, à laquelle il livrait des balais brosses fabriqués par ses aveugles, il fut un jour embarqué par la Gestapo en compagnie de ses ouvriers en tenue de travail. D'après les témoins, il négocia longuement leur libération. J'ai des balais brosses à livrer, je ne pourrais pas les faire si on m'enlevait mes travailleurs, argumentait-il. La Gestapo lui rendit ses aveugles, et c'est ainsi qu'ils ont pu voir déambulant dans le Grosse Hamburger Straße, siège de la Gestapo, une chaîne d'aveugles se tenant par le bout de leur canne blanche comme dans un tableau de Bruegel, l'étoile jaune sur la poitrine qui traversait la ville. Wie alt sind Sie? Wie alt ich bin? Ja. Ich werde am Sonntag 91. Warum haben Sie mit einem Juden gelebt? Weil ich ihn geliebt habe. Das ist ein Answer. Sagen Sie mal, wenn die Nazis haben die Juden von Berlin nach Auschwitz deportiert, haben sie 15 Juden gerettet. Wieso haben sie das gemacht? Wie ich das gemacht habe? Ja. Ach, das war Glück. Die Frau Michalowitsch war die Praxishilfe von meinem Mann. Und er sagte zu mir, sie ist mit ihrem Mann, steht auf der Straße, es war November, schreckliches Wetter. Und was machen wir, sagte mein Mann, die haben keine Unterkunft. Und die mussten weg aus ihrer Wohnung. Naja, und da habe ich sie aufgenommen. Und zwar für 3 Tage. Und dann? Na, und dann blieben sie ein halbes Jahr. Edith, warum haben die anderen Deutschen den Juden nicht geholfen? Warum die Deutschen nicht? Weil sie feige und ängstlich waren. Feige und ängstlich, ja, feige. Willy Brandt m'a dit, vous devriez voir des hommes de l'appareil nazi qui, de l'intérieur, ont essayé de sauver des Juifs. C'est ainsi que j'ai rencontré Bertolt Beitz, l'actuel vice-président de la Fondation Krupp. Il était à l'époque directeur de la seule compagnie pétrolière allemande, la Karpaten Oil à Borislav. Il avait 27 ans. Wie viele Juden haben Sie so engagiert in der Oil Company? Zum Schluss waren es 800. 800. Und alle haben überlebt den Krieg? Die meisten haben überlebt im Krieg. Es leben heute noch ein Teil davon. Ich habe den in Israel gesehen, etwas älter natürlich, sind nicht mehr so jung. Und ein Teil lebt in Australien, ein Teil lebt in Amerika, ein Teil lebt, ich glaube, in Polen ist keiner mehr geblieben. Die sind alle weggegangen aus Polen. Warum haben Sie das gemacht? Das ist rein doch gefährlich gewesen für ihn. Ja, aber ich weiß nicht, was Sie getan hätten. Wenn Sie sehen, Sie sind verheiratet, haben selbst ein Kind, Sie sehen, wie dort auf der Straße Kinder sitzen im Fahrlicht auf dem Bahnhof morgens und dann werden sie sitzen im gestreiften Hemd da und gucken sie mit großen Augen an. Dann
Ich habe es aus rein menschlichen, humanitären Gründen getan. Ich musste helfen, genau wie ich es heute tun werde. Genau wie ich heute tun werde, wenn ein Kind oder wenn ein Mensch auf der Straße misshandelt wird oder in Not ist, dann helfe ich. Ich habe es damals getan aus rein humanitären Gründen. Herr Bartelt-Weitz, können Sie vielleicht mir sagen, wie haben Sie in dem täglichen Leben die Juden engagiert? Sind Sie die Juden zu Ihnen gekommen? Sind Sie zu den Juden gegangen? Wieso? Nein, das war so. Es war so, wie ich nach Botschaft kam, da waren ja sehr viele Juden in der Position als Ingenieur, als Direktor, als Arbeiter, als Bohrarbeiter, als Pumpenmacher oder Arbeiter, waren schon da. Die waren schon da. Und nun kam zu diesen Leuten ein Teil von außen, das waren Lehrer oder war Professor Ehrlich zum Beispiel. Professor Ehrlich kam aus Lemberg, er war Professor für Volkswirtschaft. Der kam zu mir und sagt, Herr Direktor, ich bin Lehrer für Volkswirtschaft. Können Sie einen Mann gebrauchen, der Ihre Buchhaltung und Ihre Verwaltung macht? Ich habe gesagt, ja. Und der ist da geblieben und bei mir gewesen. Und er war nachher später Professor in Gliwice und hat mich oft hier in Deutschland besucht. Haben Sie die Juden gekannt, vom Ghetto auch aus zu Ich Ihnen kamen? habe das Ghetto damals eingerichtet, damit keine Polizei Zugriff hatte auf das Ghetto. Das Ghetto war ein Schutz für die Juden da bei uns. Die Juden, die in diesem Lager waren, in dem Karpatenlager waren, durften nicht von der Polizei oder von anderen Dingen verhaftet werden. Aber Sie haben angeheuben, mir zu sagen, wenn Sie sind nach Breslau gefahren, zu Breslau, ja? Ja, ich wurde nach Breslau bestellt. Ja. Ich wurde bestellt und wurde hingestellt zur Gestapo, zu sagen, es liegt eine Anzeige gegen Sie vor. Und dann habe ich das, wie ich da reinkam in den Raum, es war so ein großer Raum wie hier, etwas dunkel, da saß ein Mann da, in Uniform, SS-Sturmbannführer, und sagte, setz dich. Dann habe ich hingesetzt und dann hat er gesagt, was machst du für Dummheiten? Und habe ihn angeguckt, mir war dunkel, Licht, und das war ein Freund von mir aus Greifswald, meiner Stadt, wo ich zur Schule gegangen bin, der war Pastor. Der wollte Pastor werden, fiel durchs Examen und ging dann zur SA und ist dann die Leiter hochgeklettert, langsam. Und der hat mich verhört. Und hat gesagt, hier, guck drauf an, der Feldwebel der Reserve Bertolt Weitz, Jahrgang 13, KV, hat das und das und das und das und das gemacht. Wir verlangen, dass er ins KZ kommt. Unterschrieben von teils meiner Deutschen und Volksdeutschen. Dann hat er es genommen, sagte, guck dir die Namen an, zerrissen und ins Feuer war ein Kamin da, dann wurden sie verbrannt. Dann war ich 2 Tage da, dann hat er gesagt, geh nach Hause. Und nach dem Krieg habe ich ihn gesucht in einem Lager, habe ihn untersuchen lassen, er hat nichts gemacht, was irgendwie straffällig wäre. Und er ist dann bei Krupp gewesen, Angestellter, und ist vor 2 Jahren gestorben. Er war älter als ich, in der Nähe von Aachen. Das gibt eine Chance für ihn, ein Masel. Das war Masel. War Glück. Ja. Umso mehr, wenn man kein Glück hat, ja, Alter, dann können Sie so, wenn Sie nicht sicher sind, wenn Sie nicht in Ihrem Auftreten und Ihren Bestimmungen sicher sind und unsicher werden, dann sind Sie verloren. Hat die Gestapo versucht, ihre Juden festzunehmen? Dürfen Sie nicht. Meine Juden hatten alle einen Ausweis, einen Schipuski, mit meiner Unterschrift. Und sie hatten hier eine Binde mit einem R drauf, Rüstung. Die durften ich nicht nehmen. Und sie haben die Frauen mitgenommen. Und dann bin ich zum Bahnhof gefahren. Und die kannten mich ja alle da in Boleslaw. Jeder kannte mich in Boleslaw, jeder kannte mich, ich kannte die nicht. Und da haben sie dann meinen Namen da gesagt, das ist meine Sekretärin und das meine Sekretärin und das meine Sekretärin und die kommen raus auf den Balkon.
Ich habe die tragische Situation erlebt, wie eine meiner Sekretärinnen rauskam und sagte, Herr Direktor, ist es erlaubt, meine Mutter mitzunehmen? Sagt bloß, komm, raus die Mutter aus dem Waggon. Dann kam ein SS-Mann und sagt, was machen die da? Das ist meine Sekretärin. Und die alte Frau da, ja, die arbeitet für mich. Nein, die ist zu alt, zurück zum Waggon. Und da kam meine Sekretärin, die war damals vielleicht 30 Jahre alt, hat dann mich angeguckt, hat gesagt, Herr Direktor, ist erlaubt, ich gehe auch zurück in den Waggon. Das war sehr tragisch und sie wollte bei ihrer Mutter bleiben. Sie wusste ganz genau, dass sie ins KZ kommt. Sie haben bewiesen, dass es möglich war, Juden zu retten. Warum haben die anderen Deutschen es nicht gemacht? Ja, das ist menschlich. Es gab sehr viele Deutsche, die nachher später nachkamen in die Verwaltung. Die haben nichts gesehen, die haben nichts gehört und haben wahrscheinlich Angst gehabt, irgendwas zu helfen. Bertolt Beitz, wie stellen Sie heute zu dieser Sache? Und in meinem hohen Alter jetzt, ich bin über 80, kann ich sagen, ich habe etwas getan, nicht eine wirtschaftliche Sache getan, sondern ich habe eine menschliche Sache getan und etwas getan, was auch meine Enkelkinder noch wissen werden und meine Urenkelkinder noch wissen werden. Da bin ich doch stolz darauf, dass ich das getan habe. Ich hätte heute ein schlechtes Gewissen. Und ich würde auch wahrscheinlich nicht so zufrieden sein, wenn ich damals wie viele Deutsche geschwiegen hätte, nichts getan hätte und nichts riskiert hätte. J'ai pensé en terminer là avec l'Allemagne. Et je me rends compte que je n'en terminerai jamais. D'autres continueront après moi. Depuis que je mène cette enquête, on me signale l'existence d'autres justes, d'autres femmes et d'autres hommes. Trop peu, il est vrai, qui ont su résister ici contre la folie collective et meurtrière d'Hitler. Je devrais les interroger rien que pour mémoire, mais le temps manque. Je me dis souvent que lorsque tout le monde aura tout oublié d'Auschwitz, il restera deux peuples pour s'en souvenir, les Allemands et les Juifs. Traqués, humiliés, les Juifs tentent de fuir leurs bourreaux. Toutes les frontières sont fermées, reste la mer. Des bateaux surchargés de réfugiés errent à travers les océans. Les premiers boat people du siècle. À Marseille, des milliers de fugitifs attendent. Parmi eux, Marc Chagall, Hannah Arendt, Walter Benjamin. Seul un petit groupe d'universitaires américains s'en préoccupe. Un jeune protestant, Varian Fry, accepte de se rendre en France. Avec des compatriotes dont Mary Jane Gold, il organise un réseau qui sauvera 2000 personnes. Mary Jane Gold, pourquoi Varian Fry s'est-il lancé dans cette opération dangereuse bien avant que l'Amérique n'entre en guerre? Il est allé en Allemagne, je crois, en 1935. Et il m'a raconté qu'il était dans un café et je ne sais pas si ça aurait été des SS ou des SA qui sont passés, il y avait un type qui avait l'air vaguement juif à côté de lui, à la table à côté. Et le nazi est venu, c'était une paire, et l'homme, enfin le juif soi-disant, était un peu nerveux et est allé prendre son verre et le nazi est venu le poignarder, enfin, sa main qui était collée enfin sur la table.
Et alors, naturellement, le type a poussé un cri et les gens sont les deux types sont partis en disant, il a entendu dire, c'est bien d'avoir du sang juif sur une lame allemande. Alors l'autre, en partant, disait, pour nous, c'est une fête. C'est une journée de fête pour nous. Et alors, Varian a vu tout ça et j'ai toujours pensé que cet incident était en partie, c'est pour ça qu'il est parti, qu'il est venu en France à ce moment-là, parce qu'il comprenait ce qui se passait. Et c'était si vous voulez, une illustration en petit, ce qui passait en Europe nazie. Myriam, comment l'ambassade, le consulat américain vous ont aidé? Le consulat n'a pas aidé. Le consulat, au contraire, n'aimait pas notre clientèle, n'aimait pas le travail que faisait Varienne, trouvait que nous étions plutôt embêtants et plutôt gênants. Parce que le consul général américain là-bas il n'aimait pas les Anglais. Il pensait que les Anglais allaient perdre la guerre. Il pensait que les Allemands allaient gagner. Mary Jane Gold, où est-ce que vous avez pris l'argent pour vous organiser, pour louer aussi cette villa qui est Herbel, à côté de Marseille, où vous avez installé tous vos réfugiés avant de les envoyer en Amérique? Où est-ce que vous avez pris cet argent? Eh bien, j'avais un peu d'argent en France à ce moment-là, puisque j'habitais la France. Et puis, nous avons fait le marché noir, l'échange noir. S'il y avait beaucoup de gens comme vous, on aurait pu peut-être sauver beaucoup plus. La politique était contre, n'est-ce pas? Enfin, je ne sais pas, comme des individus comme nous, enfin ce petit groupe et tous les gens que vous connaissez, s'ils avaient été doublés, ça aurait peut-être aidé beaucoup plus de gens, mais je ne crois pas que le Holocauste ou enfin les horreurs qui se sont passées, les morts, enfin la guerre, ça aurait changé beaucoup. Deux pays faisaient alors rêver des millions de persécutés. L'Amérique inaccessible et la Suisse neutre, tache de lumière dans cette Europe noire et brune. Mais à la frontière, les nazis patrouillent et les dénonciateurs veillent. Face à eux se sont constitués des réseaux de passeurs bénévoles, composés de gens simples, des paysans, des curés. Certains ont payé leur engagement de leur vie. Quelqu'un passait le premier pour aller voir s'il n'y avait pas d'Italiens sur la frontière. Et puis, Allemands. Après, les autres allaient avec les Juifs pour les faire passer, parce qu'il fallait soulever les barbelés et puis les faire passer dessous pour pouvoir traverser le ruisseau pour aller en Suisse. Madame Neury-Lançon, combien de gens avez-vous fait passer en Suisse? Je sais pas, moi, je pense plus de 1000 en tout cas. Ah oui. Pourquoi votre père a-t-il aidé les Juifs? Je pense que le curé de Douvaine avait dû dire au curé de Hégy qu'il fallait absolument faire quelque chose pour ces gens, puisqu'on était placé pour faire ça. Alors, il a accepté. Vous étiez des catholiques pratiquants. Oui. Mon père, il avait la foi. Frère Raymond, vous avez aidé des gens à passer la frontière. Comment faisiez-vous? Eh bien, pendant la guerre, vous voyez, j'ai ouvert la fenêtre. Oui. C'était que je faisais des signaux avant que les gens n'arrivent au bout du mur de la frontière suisse et française. On voit le mur
qui depuis la salle à manger de notre institut, fait une grande courbe. Alors, quand je voyais les Allemands arriver, on avait que 3 minutes et demie pour passer les gens. Le groupe de la patrouille faisait toujours le même trajet. Ils suivaient intégralement la frontière. Ils étaient très disciplinés, Oui. si je comprends bien. Et quand je les voyais arriver vers l'arbre, je me tournais vers la fenêtre, je me grattais la tête. Ça voulait dire que les Allemands arrivaient. Alors un père qui était posté là, en dessous ouvrait vite la porte de la salle à manger en bas et les faisait sortir. Alors je vous montrerai tout à l'heure l'escalier où ils passaient. Et Savez-vous qui a pris la décision d'aider les gens dans le couvent? eh bien, figurez-vous que c'est le père Favre qui déjà s'occupait de l'intelligence service, qui passait le courrier. Et puis après, parce qu'il fut un moment, vous savez, c'était la drôle de guerre, on ne savait pas sur qui compter. On aimait même Pétain à cette époque-là. Mais quand on a entendu dire toutes les choses mauvaises qu'il faisait, mais on ne l'a pas su tout de suite. Alors, on a étudié la question pour voir comment les Allemands agissaient quand ils faisaient leur tournée. Et... Oui, excusez-moi la mémoire. Mais ce n'est pas grave, frère Raymond, ce n'est pas grave. Et à quelle date avez-vous commencé à faire passer les Juifs? C'était 41, 42, 43. Et au couvent, on n'a jamais eu peur? Oh, j'ai jamais eu peur. Votre père a été déporté. Oui. Ah oui, il a été déporté avec l'abbé Roset. Ils ont été ensemble jusqu'à Auschwitz, au mois de, je pense, vers la fin mai. Et puis après, lui et Perilla, ils ont été dans un camp à Hersbruck, en Bavière. Et là, il a connu un jeune homme d'Aberposch qui, lui, est revenu. Alors par lui, Vous avez su on comment a il est su mort? comment il était mort. Oui, il a eu la dysenterie et puis... Ah oui, Perilla est revenu aussi. Non, non. Ah, lui aussi Non, il est n'est pas mort. revenu, non. Non. Il était... Lui, il paraît qu'au mois de novembre, il nous a raconté ce côté. Au mois de novembre, ils ont eu tous des poux, beaucoup. Alors, ils les ont fait mettre tout nus. Et ça faisait, je ne sais pas combien de degrés en dessous, pour laver et puis stériliser ses habits. Alors, quelques jours après, il a attrapé une pneumonie et il est mort. Il est mort le 18 décembre, François, en 1944. Vous pensez souvent à cette période? Oh, sûrement. Que pensez de cette histoire dans le monde des violences où nous vivons aujourd'hui? Ben oui. Oui. Si c'était à refaire, vous le referiez? Je sais pas. Peut-être. Ouais. Vous savez, quand on vient âgé, on a moins d'allant et on voit plus loin. Quand on est jeune, on voit pas le... Mon père, il avait 50 ans quand il est mort. Alors, il était pas... Il était encore dans la force de l'âge, quand même. Et c'était dur aussi pour lui. Alors, les Juifs essayaient de rejoindre la Suisse, qui est un pays neutre, et qui, pour eux, aurait été un havre de paix. Alors, ça se dirigeait du côté, vers la frontière suisse. Quand on avait des Juifs à passer, eh bien, selon les cas, des fois, c'était pas tout le temps la même chose. C'était un peu fonction
des Allemands qui rôdaient dans le dépôt, dans la gare. Ça. Quand on voyait qu'il y avait un peu moins de surveillance, qu'il y en avait peut-être un peu moins, ça allait un peu mieux pour nous. Alors, des fois, on les faisait monter sur une locomotive qui sortait du dépôt pour s'accrocher après le train de marchandises qui devait aller en Suisse. D'autres fois, on les enfermait dans un wagon de marchandises, là, au milieu des bagages, des colis. Et puis, d'autres fois, je les faisais descendre côté de l'hôpital d'Ambilly, où il y avait cette grande halle à marchandises. Et le train, là, donnait un coup de frein et on les embarquait ou sur la locomotive ou dans un wagon en vitesse. Là, la marchandise cachait les trottoirs de la gare. Si bien que les Allemands, ils regardaient toujours partir les trains et ils les regardaient arriver. Et ils avaient leur horizon bouché. On pouvait vite embarquer les gars là et après ça filait sur la Suisse, quoi. Parce que depuis là, pour aller au Pont Noir qui fait frontière avec la Suisse, il y a 600-700 mètres. Et puis on les faisait descendre dans le tunnel de Grange Canal, qui est juste avant la gare des Eaux-Vives, comme ça, ni vu ni connu. Le temps a passé. Le temps pour les témoins de disparaître et pour 2 générations de naître. Le temps de transformer la mémoire en histoire et d'intégrer dans l'histoire le mal et le bien. Mr. Sugihara, your father was the Japanese consul in Lithuania. He saved a few thousand Jews. Could you tell me the story of how he did it? Well, one day he saw many people outside the consulate. So he was a consul Yes. in Lithuania, In in Lithuania. Kaunas, yeah? Yes. Yeah, and then? Then they were asking for visa because they were Jews and they were escaping from Nazis. And they had to go out from Lithuania to next country, which was Russia. And the Russian government, Russian embassy or consulate in Vilna asked for third country visa, which can be Japan or Turkey or anywhere. But nobody issued visa. So finally they came to ask to my father, Japanese diplomat, to issue visa. Then they could go to embassy of Russia. How many visas did he provide? He didn't remember, but I heard from others, in Israel later, a few thousand, 6,000 or something. Das heißt, so 1931 sind mit tausenden anderen Jiden in Litwe, in Kovno. Weil man gemeint, dass Lite ist neutral. Also wir nicht erinnern geworden damals auf Lite, aber wir können beide sitzen in einem neutralen Land. Aber wir haben bald verstanden, politisch ausgerechnet, das Land geht es nicht halten. Lite ist auch nicht halten zwischen zwei, Nazis von Deutschland und Zeit Russland. Haben wir gesucht, dass wir rausgehen von Lite. Wir sind gegangen jetzt zu Sugihara, zu dem japanischen Konsul, haben gewissen auf der Mappe, der einzige Weg für Rassov hier durch Japan. And for you, what is a Jew? Just a foreigner. Anybody, not Japanese, Jews or Christian, for us, it's the same. Why you decided, you told me that you went to Israel to study there. Why you decided to go to Israel after the war? When was it? It was 68. In 68. Why you After decided? this Israeli diplomat came to Tokyo and he offered if he can do something, his government can do something, then that time I wanted to go to study abroad. And I asked if they can give scholarship to study. Then I received scholarship to study in the Hebrew University. You were then in contact with the Israeli minister Verhaftik, weren't you? After I went to Israel, I met him. But he was also one of those Jews your father saved. Yes. So, you went to Israel. How long did you stay there?
Altogether, I spent more than 10 years. 10 years. אז אתה מדבר עברית. כן, הייתי צריך לדבר. מה אתה חושב? אתה חושב שזה חשוב לספר לאנשים מה קרה בזמן זה, מה עשה האבא שלך? זה לא רק אבא שלי, אבל אני חושב שיש הרבה אנשים שעזרו ליהודים, או לא רק ליהודים, אבל אנשים צעירים לא יודעים, או שוכחים. אז צריכים להראות מה קרה ומה יקרה. זה חשוב. Mes voyages s'accélèrent. Je retourne à Vilnius, la Jérusalem du Nord. 90% de la population juive y fut massacrée avec l'aide des milices locales. Et pourtant, même ici, j'ai trouvé des justes. L'un d'eux, Vytautas Landsbergis, le père du premier président de la Lituanie libre, vient de mourir. Il m'a laissé son dernier témoignage. Pourquoi a-t-il attendu 50 ans pour parler? Pourquoi ai-je attendu 50 ans pour l'interroger? Quel âge avez-vous, monsieur Landsbergis? Comment? Quel âge avez-vous? 100. 100 ans. 100 ans. 100 ans. Formidable. Est-ce que les voisins savaient qu'il cachait une juive? O jūsų kaimynai ar žinojo, kad jūs slėpėte žydę? O jeigu žinotų, tai būtų labai blogai. Je crois que s'ils savaient, que ça serait très mal. Je ne crois pas qu'ils savaient, que nos voisins savaient qu'on a caché une juive. Parce que sinon, ils auraient dénoncé. Sako, jeigu ne, jie galėtų įskųsti jūs, kaimynai, ar galėtų jūs įskųsti, jeigu jie žinotų, kad tai buvo žydė? Galėtų. Oui, il pourrait. Aišku, kad galėtų. Et bien sûr qu'il pourrait dénoncer. Buvo momentas, kuomet Vytulis buvo areštuotas. Mais c'est pourquoi il y a eu le moment. Tai aš manyčiau, sekančią dieną iš Vilniaus atvažiavau į Kauną ir savo žmonai sakau, klausyk, reikia bevą man su kur nors dėti. Nes vadinasi, momentu sužinos, plėtkas jie areštuos ir bus didelė tragédie. Oui, parce que quand je suis rentrée de Vilnius et quand j'ai appris que Vytulis il est arrêté, j'ai dit à ma femme qu'il faut sauver Bella, il faut faire quelque chose parce qu'on pourrait la suspecter que c'est pas une bonne, c'est pas quelqu'un qui s'occupe des enfants, mais c'est une juive qu'on cache, il faut la sauver. Il n'a jamais eu peur? Jūs nebijojote? Sakau, ar jums nebuvo baisu? O ką padarysi? Mais oui, mais qu'est-ce qu'on peut faire? Mais oui, j'avais peur, on ne savait pas. Quand sa femme... Aš pasakysiu tokį dalyką, pagal įstatymas, už tokius nusižengimus, kaip mes darėm, tai mūsų visa šeima būtų iššaudyta. Vous savez, selon les lois de l'époque, on pourrait fier toute la famille, tout le monde, parce qu'on a caché les Alors juifs. pourquoi il a fait? Tai kodėl jūs slėpėte? Kas slėpė? Sako, jeigu grėsė pavojus jūsų šeimai, galėjo jūs sušaudyti visus, kodėl jisai klausė, visgi jūs slėpėte? Kodėl mes slėpėme? Jo, kodėl jūs? Nu, į tokį klausimą, todėl kad taip širdėjus buvo. Qu'est-ce que je peux Kaip nepadėti? Écoutez, qu'est-ce que je peux répondre? Mais c'est une question bizarre parce que c'était le cœur qui disait qu'il faut le faire. Mais c'est bizarre, comment on ne pouvait pas le faire? Mais c'est normal. Į tą klausimą aš negaliu atsakyti. Je ne peux pas répondre à votre question. Je ne peux pas répondre à cette question. Écoutez, on fait ce que le cœur a dit de faire. Mais parce que d'autres gens ne l'ont pas fait. Bet klausykit, kiti žmonės tai nedarė taip. Bet kiti žmonės taip nedarė. Aš linkęs apie kitus nekalbėti. Écoutez, je préfère de ne pas parler des autres. Kalbant apie kitus kalbėti, žinai. Écoutez, si on commence à parler des autres, Na, tai jau gal nėra. on ne finira jamais. Nicht, mein Kind, als der Herbst dieser Gräuel und reißt ob dem Sommer mit Regen und Wind, verwiege mich
ist ständig, euch ständig der Himmel bläuer, dort geh ich das ewige Licht von eines Hof. In der Nacht, wenn der Himmel mit Aschis verglodert, ableiernet fühlst du übern Kopf. Die Sterne, sie finkeln, wie Gott hat gefordert und kommen in Form durch Wortens Sarov. Es werden Malochem mit glorweiße Fliegel zertreiben dich Mares ohne lichtig wird sein. Der Halleluja, dem Haus mit Anim, dem alten kranken Treuer, prüf euch verbiegen. Erzählen, was